Seo fashion sa scoil. Bhí scoláirí na séo bliana site ar a sábhín só sa seomra caidrih. Tháinig an bháis drás ní héach an cainte letha agus thug sí le fistóil go raibh aspa airgid sa scoil. Díreach sí díobh an raibh smaointe coch an airgid a bhailú. Bheith scoláire bháin gur cheartáibh cranchor a bheith go. Bhil scoláire eile go gcuidir díos ceolchair im ar stáitse. Gin an bháis drás machna bheith na smaointe bhí có agus tháinig sí ar eiscótha níos déanaí an lá céanna. Bhil sí na smaointe úntacha a bhí có. Bharrtaigh sí go níonna dí seo fashion. Fléadar na rudaí a fada bhí le hagrú. Bhí inad le haimsiú agus éadaí le fáilir íosacht. Crochach fógraí ar fuid na scoile. Herring idir go leor arde. Dúirt an fógra go meach an seo ar siúl a hallan na scoile. Thug sé am, dáta agus an táile chomá. Ceapim go raibh gach mac máthair ag ggéireadh bheith na manicíní. Bhí ar na scoláirí dul go dtí na siopaí éadaí ar fuid a bhaile. Díreadar ortha éadaí a thuirt ar íosacht a gcóir na hócáide. Bhí únéirí na siopaí anna chomhrach agus flathúil. Thug na siopaí scanna bhaisin agus teachfaisin go leor éadaí ar íosacht. Dúirt na scoláirí go dúirt díos tau na heiread as na héadaí. Faoi dheire is faoi gheoigh tháinig ihe na cinúna. Bhí an saoil agus a bháthir bailithe isteach sa hala. Bhí cruc cos agus lámh a teachtain na manicíní. D'éirigh go hanamhaile áfach. Reachtálach cranachar ag am sosa. Bhí €2 na ticéad. Ag deireadh na híthe tháinig an príomhide amach ar an Ardáin chun buchas a lecha le gachtaine thug tacaíocht an ócáid. Chaibh sí buchas speisialta leis an séo bliain i gin obair na gafal ag agrú na hócáide. Bailíoch an tú fás airgid. Bhí an tairgid le cathab ar áisin na nua don scoil.